Filipino vocabulary words for family and community. Pamilya, family, pamilya. Mga magulang, parents, mga magulang. Ama, papa, tatay, father. Ama, papa, tatay. Ina, mama, nanay, mother. Ina, mama, nanay. Anak na lalaki, son. Anak na lalaki. Anak na babae, daughter. Anak na babae. Kapatid na lalaki, brother. Kapatid na lalaki. Kapatid na babae, sister. Kapatid na babae. Lolo, grandfather, lolo. Lola, grandmother, lola. Apo na lalaki, grandson. Apo na lalaki. Apo na babae, granddaughter. Apo na babae. Tiyo or tito, uncle. Tiyo, tito. Tiya, tita, aunt. Tiya, tita. Pamangking lalaki, nephew. Pamangking lalaki. Pamangking babae, niece. Pamangking babae. Pinsan, cousin, pinsan. Asawa, husband or wife, asawa. Anak, child, anak. Mga anak, children, mga anak. Kamag-anak, relative, kamag-anak. Mga kasapi ng pamilya, family members. Mga kasapi ng pamilya. Tao, people, tao. Lalaki, man or boy, lalaki. Babae, woman or girl, babae. Batang lalaki, boy, batang lalaki. Batang babae, girl, child, batang babae. Kaibigan, friend, kaibigan. Pinakamatalik na kaibigan, best friend. Pinakamatalik na kaibigan. Kapitbahay, neighbor, kapitbahay. Kakilala, acquaintance, kakilala. Kamag-aral, classmate, kamag-aral. Guro, teacher, guro. Mag-aaral, student, mag-aaral. Kasamahan sa trabaho, colleague or co-worker, kasamahan sa trabaho. Amo, boss, amo. Empleyado, employee, empleyado. Pinuno, leader, pinuno. Miyembro, member, miyembro. Komunidad, community, komunidad. Lipunan, society, lipunan. Mamamayan, citizen, mamamayan. Residente, resident, residente. Bisita, visitor, bisita. Estranghero, stranger, estranghero. Doktor, doctor, doktor. Nurse, nurse, nurse.
Police, police officer, police. Bombero, firefighter, bombero. Abogado, lawyer, abogado. Inhinyero, engineer, inhinyero. Arkitekto, architect, arkitekto. Mang-aawit, singer, mang-aawit. Aktor, actor, aktor. Actress, actress, actress. Atleta, athlete, atleta. Kusinero, chef, kusinero. Driver, driver, driver. Magsasaka, farmer, magsasaka. Mangingisda, fisherman, mangingisda. Karpintero, carpenter, karpintero. Electrician, electrician. Tubero, plumber, tubero. And that is all about our Filipino vocabulary words for family and community.